No nii, no nii. Lähme vaalutame Jeruusalemma tagasi nüüd. Koos samuraid ja viikingitega. Näitan oma kraamiga veits. Sain uued käed sain täna. Ennem olid sellised. Sellised. Rõvedamad, aga nad annavad mulle rohkem mingit sitte juurde. Siin on ainult see mul uus. Mul oli kaart ka uus, aga müüsin selle maha, sest ma ei saanud aru, mida see teeb. Siis pärast sinna aru, et see oli tegelikult parem. Ma olen see, sest see on Eesti märk. Teed kiivri peale kiivri. Põhimõtteliselt teem. Ragnari logo. Female. Male. Väga põnev. See on see mingi teema, mis toimub keskus, mida vaadutanud on. Ma olen kollased, meil läheb suht sitasti vist. Kas ma saan siia minna või? See on vist jah. Kollased on rüütlid, sinine on samurai, punased on viikingid. Ja vastavad sellele, mis maid sa ära hävitad, saad iga päev mingit manti vist. Või siis iga season ma päris täpselt ei tea. Võiks saada brausida samal ajal. Ma vaadan, et veel mingi 500 ei ole kõik. That would shock. Oi, kui low quality sinna. Nüüd laadis ära korralikult. Level 12 on meil, holy shit. Ja põhimõtteliselt jõike mäng, siis me praegu juhime, see on sinna mulle kaldus. Hästi skill based on. Pead vajutama maastatele pähe.
koolil ei ole mängus. Seda algust, et nad karjuvad seda algus üks peal. Okei. Sinised pikkoolid on minu vennad. Ma näen, et tuleb vend. Ah, see oli NPC, sorry. Fuck. You lost zone A. Siis et vaadata. Kairida oma tiimile, mis nad tegema peavad. Tavai, katse kaks. You captured zone A. Läksin balls deep. Too much balls deep. Oli see mingi venatud surmi. Küsin mingi venatud surmi. Get wrecked, mun. You capture zone A. Ei, ma saan selga. Okay, 1v1 me, faggot. Killed by Helga. Siin mängus on väga raske teha 1v2. Aga see on võimalik krohti aastat juba, et saada nii tugevad. Ei, see pärs. You lost zone A. Selle venna. Liigu kiiremini. Nice. Ah, see on minu vend. Ah, ma tapan seda siis. See on noolestunud. Fuck. You captured zone A. What the fuck? Ei, putsi. Ei, ma tahan blokkida. Okei, ma nüüd nahk. See on mingi segane. Tarvuga jamad. Shit. Kui vastust on 1000 kohti koos, siis nad peavad kõik sinu vennad ära tapma. Oh, mun elu seda kuskil. Tagane. Jookse, ma võtan vastu. Kõik blokin ära. Ei, fuck you!
Zone A. Saamme rekki vist. Shit. Või kuradi level 12 liige sit and the fuckine. Oh. Joo, näita mulle, mis see on. Sprint speed block damage. Jooksen kiiremini. Confirm. Ma ei tea, mis see siis on. Ma ei saa kuskil me ära nüüd panna, okei. Ah, what? Barbecue rough. Report of fence. Oh, wait. What am I ready? Miks ma ready pole? Okay, kahtlane. Põhimõtteliselt peab neid punkti siin püüdma, sest üleval paremal on need punktid ja kes see eestlane tuhandeni jõuab, see saab tappa vaatsed ära. Ei vittu! Uskumatu, mida vittu? Kuidi barbeque rapne. Maks ära õppima, mis ta teha saab.
You lost zone A. Lähema nüüd tappa sulle nüüd selle pärast, et sa mu alla viskid. Kus sa oled kõige jaoks? Kõik tege riseda. Jooks ära mõni. You captured zone A. OC on ka meil kohe nice. Seal on vastus, et seal on kaks tükki, me ei tea üks või kaks. Aga käin nad lähevad sinna. Ei, sellel on mingi jooksu maratun. On sul abi vaja, sõber? Ei, ma blokin sinna poole. Ei, tšau siis. Ega see rüü kerge pole, et ei saa igeta. Meil on päevad C-sse endale. You captured zone C! See ootab, et mulle selga tulla raudse. Aga... You lost, so oh shit, can't say! Okei. Okay. Ma panen mingile vennale pirukesse sinna üks. Ta ei tule kaklema, mida vittu te jooksite? You lost, zone A! Osa vana vittne. Oi vana, see on teed nende vendreisk. Eks päget. Kus see teine on? See what the fuck? Ma ei käe meie vendreist ära. You captured zone C. Oh yeah, baby, thanks, miss. Nii. Ma tahan send paiga teha üks või üks. Ei tuli palju see... Aaaa, nali! Ma võtan punkti ära teid teha, fuck you. Block! Niga... Oi ei, mul on FPS on 5, mida vittu! What the fuck? See on see beetade viga. Kahjuks. Kahjuks. Meil läks veel nii hästi ka. Ma võitlen kuskil, kus minu vennad saad olla. Siin on natuke see, et sa pead 1000 jõudma. Ma ei ole kindel, võib-olla see teises on ka. Ei ole, ma terve tiim botid. Okei. Okay. Fuck. Meil on kaks botti vastast, on kõik botid, et on level 2 ka. Okei, need kohad täituvad alles. Abkel. Johnny Guitar 97. Okei, mul on kõik mängid, aga botid on siin lollid siin. Stay dead. Bot has been replaced by most noise. Aga tahaks mängida. I owe you one. You've been divided, okay? Wait. This is time. Before I'm in a minute. Round 3.
Aa, okei, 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 siin... Aa, ma saan aru, mis on teinud. Türvel! Ma breikisin ta kaadi. Need odadega on mingi kahtlased, ma ei saa aru, kuidas nende vastu mängida. Taast on see, et kui ta hakkab seda ülevalt lööma, siis sa saad pärida. Aga neid ei saa millegi pärast ülesse pärida, nagu ma olen aru saanud. Kuigi kui ma päriks teda, siis tal peaks minema. See kõrdi puidust sit katki. See on nii game, mis rahvale väga ei meeldi. Davai. Oh, Heidi. Ma olen ikka siia, mulle meeldib see rohkem. Seda rauda on. Raua eest saab asju osta. On kaks mängu, aga lihtsalt mängu disconnecti. Ma loodan, et seega te disconnecti. Seal oli veel 12. Oi, ma arvan, et vastselt saad aigelt trekki. Need kolm punkti pead ära püüdma. Siis sa saad 1000 punkti. Ja siis sa pead kõik vaatsed ära tappi seal läbi. Siis nad ei saa enam ellu ärgata. Muidu on respawn. Ma ei saa nii kombot ka nendel. Shoulder pass. Vastselt space ja hold. Jesus Christ. See vasak, keskmine vasak, see. Joh, ei tiigutan üles vasak. Okei, hakkab. Lähme mu viiking sõbrad. For victory. Ta läheb siit mõne. You captured zone C. Siit näed sinine vastane. Jooks ära, kusine. Ja vittu. You lost zone C. Ta plaanud raadselt see, et läheb tagasi. Mida vittu? Miks mul on 3 FPS-e? Wow, siis sai niimoodi FPS-i korda. Davai. Oh well.